قطع العدو طريقنا بجدار، وأحاطنا بمنيعة الأسوار، وأقام دولة ظلمه في أرضنا، وأراد أن يبقى مدى الأعمار، مدى الأعمار. ТӀамаца кхоллаелча санна ойла ю вай дукхахболчеран, пачхьалкх вай лаьттана йолу, хӀинца хилла йолу Ичкери ю, иза цхьа кхоллалуш а, цхьа тӀамаца кхоллаелча санна иштта ойла ю кегийрхошна. Ну, иза кхоллалучу хенахь иштта кхоллаелла яц иза, СССР юха а оьхна, тӀаккха СССР йолчу заманчохь адамийн гулбелла болу, оцу Ӏедале гулбелла болу цабезам, хьагӀ, гамо, чӀир, шадерг и гӀатта а гӀаьттина дегнаш чохь, и адам ара а даьлла, оцу адамо шайна лаам гучу а баьккхина, шайна и пачхьалкх езий, иштта политическим методом эр ду-кх вай гӀазкхийн маттахь, иштта хоьттина, кхоллаелла а ю и пачхьалкх кхоллалучу хенахь. Цул тӀаьхьа шеко яц, и дӀакхайкха ма йина, гӀазкхий догӀуна, вайга и ца яйта дагахь цара ОМОН чу кхоьссира, кеманаш тӀехь догӀуна. Цуьнан карахь герз доцуш цу хенахь, шалго тоьпашца, дуьхьал оцу кеманаш дуьхьал КамАЗаш кхуьйсуш, ОМОН вайна ма хаьара, иза подразделение внутренних войск. ТӀаккха цул тӀаьхьа догӀуна, юха эскарца чу а баьхкина уьш вайна ма хаьара. Амма чу бахкале, оппозици бохуш болу нах буй, уьш оппозици ма хуьлуш ю пачхьалкхехь. Масала, Ӏедало дуьйцуш дерг шаьш реза бацахь, тхуна иштта ца хета олуш, цхьа кхин агӀо, альтернативное мнение олу гӀазкхийн маттахь, и мнение йолуш нах хуьлуш бу. Ну, иза оппозици яцара иза, иштта цӀе яра цунна тиллина тахана, нехан багахь диса а дисна и дош. Уьш гӀазкхаша кхиийна, церан пятая колонна олу-кх догӀуна, цара шайн пайда оьцуш болу, вай къомах болу нах бу уьш догӀуна. ХӀинца вай юьйцуш йолу явлениеш ю, предатель, коллаборационист, ну, кадыровцы бохуш берш. Иза хӀинца юкъадаьлла хӀума дац. ХӀетахь дуьйна уьш оппозици олуш болу нах бара цу хенахь догӀуна. ТӀаккха царах пайда а эцна, шайга далуш дерг царахула дан а гӀоьртина, оцу нахана догӀуна хӀума а тоьхна, уьш эшийначул тӀаьхьа. Цу хенахь яра хьуна церан чохь гӀазкхийн танкисташ болуш, чу ялийна танкаш яра, техника яра, массо а кепара гӀазкхашкара гӀо а дара, герз а дара, ахча а дара. ХӀета вай къомо гайтира догӀуна, тахана хӀинца мийра битиний, ца битиний бохуш тӀехь догӀуна. Цу хенахь дуьйна хьанна бетта мийра, мила ву къонах, юмаш ма хӀетахь дуьйна билгалдийрина ду уьш догӀуна. Доцца аьлча, со мича тӀе ван гӀерта, иза вай пачхьалкх кхайкхочу хенахь догӀуна, адамийн лаам ара а баьлла кхайкхош ю, иза тӀамца кхайкхош яц, тӀамца ларъеш ю иза догӀуна. ТӀаккха тахана хӀинца и юхахӀоттар дуьйцучу хенахь, и пачхьалкх, иза муха делахь, и вай лаам буй, и билгалбаккха безаш бу вай, вайн хӀун дан лууш ду вай, муха пачхьалкх кхолла лууш ду вай. ТӀаккха оцу пачхьалкх муха кхолла лууш ду вайна, и билгалдаккха, ша и пачхьалкх кхетам хила ма безий вай. И пачхьалкх хӀун ю, муха лаьтташ ю, муьлха бӀогӀамаш эр ду-кх вай, пачхьалкх бӀогӀамаш, гӀазкхаша институты власти олу, уьш муьлха бӀогӀамаш тӀехь лаьтташ ю и пачхьалкх. Хаа ма дезий вайн догӀуна. ТӀаккха кху чохь хьастагӀа цкъа хилла долу къамел ладоьгӀна ас, суна кху чуьра кегийрхошка ладоьгӀча, ас кегийрхой билгал хӀунда боху, массо а хенахь а, массо а заманахь а, массо а меттехь а, массо а Ӏедалшкахь а, и пачхьалкх дӀахӀоттар, и дӀаяхьар, оцу тӀехь къахьегар кегийрхой берш тӀе доьжна хилла ду и даима а догӀуна. Церан хьуьнар дуй, церан энерги. Цара хьоьгуш долу къа цу тӀехь хӀоьттина ю и пачхьалкх догӀуна. Баккхийчеран хӀоьттина яц пачхьалкхехь къахьега карадолу, амма цхьа керла с нуля олий, и дӀахӀоттайа, и меттах яккха, и хӀума дӀадахьа, тӀом дӀабахьа, пачхьалкх къовса а догӀуна. И хӀума даим кегийрхошкахь хилла ду, и кегийрхошкара могушалла хуьлу, энерги а сов хуьлу догӀуна. Цундела кегийрхошкара мнение важно ю. Царна хаа деза шаьш хьоьгуш долу къа, стенга хьоьгуш ду, шаьш дан гӀерташ дерг хӀун ду, кхеташ хила беза кегийрхой. ТӀаккха тахана ладоьгӀча суна хьагуш дерг хӀун ду, оцу кегийрхошна дагахь дерг, тахана и пачхьалкх боху хӀума цхьана кепара бен ца го царна, и кеп хӀун ю, иза, гӀазкхийн маттахь аьлча, королевство эр дара-кх вай догӀуна. ТӀаккха цигахь цхьа жимма противоречие го суна оцу вай кегийрчу нехан кхетамашкахь догӀуна. Королевство ас хӀунда олу хӀинца, эмират эр ду-кх вай Ӏарб маттахь. Эмир иза мила ву? Эмир иза а ма ву, иза Авторитарный правитель ву иза. Полностью цуьнан карахь ю бакъо, шен луъу сацам бан дохьуна. И сацо цуьнга хӀара сацам ма бе, хӀара сацам нийса бац ала, карахь мукъа болуш, Ӏедал мукъа болуш цхьа а институт ца хуьлу оцу Эмират чохь дохьуна. Я парламент яц, я маджлис а яц цуьнга ала бакъо. Кегийрхоша чохь къамел деш билгалдаьккхира, эмирицахь хуьлуш йолу маджлис а, оцу эмиран дагавала бен яц иза, цунна сацо а, хӀара ма де ала а ницкъ кхочуш яц, и тайпа институт ю оцу Эмират чохь дохьуна. Доцца аьлча, и эмир, иза король верг ву-кх иза оцу керстанийн пачхьалкхехь а, единовластный правитель ву иза. Цо и чукхойкхуш болу оцу маджлисе дешна нах а, ша, масала, иза образованный дешна вацахь а, шена дагавалий бен кхойкхуш бац цо дохьуна. Сацам кхоччуш цуьнгахь бу, цуьнан карахь бу и дохьуна. Доцца аьлча, и бен кеп ца го вайна цхьана агӀор ладоьгӀча, суна го кегийрхошна и бен кеп гуш ца хилар дохьуна. ТӀаккха и бен гуш ца хилча, вукху агӀор хӀун ду? И шайна евзина йолу иштта шайна муха далахь шаьш Ӏамийна Ӏилманашкахь дохьуна. Шайна евзина оцу кепа тӀегӀерташ бу уьш, массо а хенахь и кеп хила езар олу цара, динехь и бен кеп яц а моьтту царна, хӀунда аьлча вай динехь иштта дац, вуьшта дац олу цара дохьуна. Вукху агӀора оцу кепана дуьхьал а бу уьш дохьуна. Масалан дохьуна, хӀинца вай цӀахь лаьттачерг иза кеп ма ю, гӀазкхаша хӀоттийна, царна муьтӀахь елахь дохьуна. ТӀаккха хӀун башхалла ю, масала, кхана гӀазкхаша вайна тӀе хӀоттийна а йоцуш, и санна йолу кеп вай ваьш хӀоттийча а, вай ваьш цхьа стаг билгал а ваьккхина, хӀара эмир ву аьлла, цуьнга луъург вай леладайта доьлча а, цо лелор ма дуй шайн карахь Ӏедал мукъа хилахь. Цо шен луъург лелор ду дохьуна. ТӀаккха и лело доьлча, юха вайн чохь цунах гражданский конфликт олу, гражданский тӀом олу, цунах и хӀуттур ю вайн дохьуна. Вайна юха дезалур дац иза. Хьол цхьана заманахь дохьуна, тӀаккха массо а, масала, имамат Шамиля эр ду-кх вай, иза иштта хилла ю иза дохьуна. Цхьана стеган карахь долуш, маджлис, диван олуш хилла цара цунах, оцу диван чохь болу нах а цунна дагабовлий бен боцуш дохьуна. Амма цунна Ӏедал чӀагӀдаллалца, влиятельный наибаш хилла цу чохь дохьуна. Уьш дӀакхелхина дукха хан ялале. Цул тӀаьхьа болу наибаш, цо ша хӀиттийна болу наибаш, и тӀевоьссина, и тӀелаьцна, цунна Ӏедал чӀагӀбина болу наибаш дӀабевллачул тӀаьхьа цо хӀиттийна болу наибаш цунах зависимый а болуш, церан карахь дохьуна и сацо хӀума дан ницкъ ца кхочучу хенахь, тӀаккха оцу имам Шамилса дохьуна Ӏедал чӀагӀдархьама цхьацца некъаш йиллина, уьш деза ма ца лой вайн тахана, хӀинца а дуьйцуш ма дуй вай уьш, имам Шамил сардори, имам Шамил вождори бохуш дохьуна. Бусалба паччахь хилла иза, гӀазкхаша хӀоттийна паччахь ца хилла иза, вай къоман паччахь хилла иза, вай ваьш вала а вина дохьуна, вешниг ца хӀотто, дӀахӀоттийна стаг хилла, хета а цу тӀе дахана-кх иза дохьуна. ТӀаккха цундела и разделение ветвей власти бохург, вай дино дохьуна, вайн пачхьалкх кеп билгалъяьккхина яц вайн, вай бусалба нахана шарӀо дохьуна, цхьа дозанаш билгалдаьхна, вайн и къинхьегам, и ойла яр, цунна кеп нисъяр вайн адамаш тӀехь дитина ду иза дохьуна. Вуьшта хӀара хьарам ду аьлла цо хадийна а дац, и хадийна ца хилча, вайн цигахь шарӀ правила действовать до вайн и мегаш хилар. И разделение ветвей власти пайденна хӀунда ю? Кхоччуш Ӏедал цхьана стеган кара а дахана, цуьнга произвол олу гӀазкхаша дохьуна. Шен луъург цуьнга ца леладайта, цунна оьшуш ю и разделение ветвей власти дохьуна. И ца хилча, ша шех соблазн олу гӀазкхаша дохьуна, хьо мел дика стаг волуш хьо цига дӀахӀоьттинехь а, хьо оцу Ӏедалехь вахвала а воьлча, юха хьуна дуьхьал хӀума ала стаг а ца хилча, хӀума аьлча и чекхдаккха ницкъ ца хилча, и чекхдаккха ницкъ хилча, цхьа пачхьалкхан институт ма еза, цхьа ах Ӏедал цхьана кхечу нахехь долуш. И ца хилча, тӀаккха ша шех уже оцу стагана зе ду вай деш дерг дохьуна. Оцу стагана шайтӀан лаам буьту вай цуьнга дохьуна, цунна тӀехь кхочуш хила, и соблазн кхочуш хила, юха хӀунда ца хуьлуш ву ша аьлла, цо шен луъург лело доладо, тӀаккха оцу шен куьйга кӀелахь долу къоман лаам вахтахь бан йиш хуьлу цунна, цунна ийманан дуьсу кхин доцца аьлча дохьуна. И цунна ницкъ кхачахь дохьуна, шен шайтӀано туьйсуш йолу соблазнаш тӀехьа а теттина, оцу къоман бала кхача, ницкъ кхачахь дохьуна, мегаш паччахь хила а там бу цунах, амма шайтӀано Ӏеха а вина дохьуна, цхьана хӀуманех дохьуна, галваккхахь, оцу къоман бале вала а там бу цунна дохьуна. 50 на 50 эр ду-кх вай. Дукхахьолахь, даже иштта а ца хуьлу иза, дукхахьолахь 90 на 10. Цхьа 10% волу, шегахь оццул шен хӀуъу лело аьтто болушехь, и лела а ца деш, Дела шен дуьхьа дика чекхволуш волу паччахь вайн историшкахь гинарг, бусалба пачхьалкхийн историшкахь ду шуна иза, керстанийн пачхьалкхийн историшкахь ду шуна иза, цхьа 10% бен чекх ца волу дика, иза ша сацош цхьа хӀума дацахь. Йисана 90% паччахьаша цара харцо лелайо Ӏедал къоман тӀехь дохьуна. Цундела и хьаста кху чохь хьехина йолу иза парламент хилар, ца хилар. Оцу парламентан маьӀна хӀун ду, и векалат олу-кх вай, оцу къоман юкъара цхьа векалш арабовлар. Иза оьшуш ю аьлла хета суна, И шарӀан иза дуьхьал ю аьлла ца хета суна, ну, со деш стаг вац, деш наха цунах дерг кхоччуш билгалдоккхуш эр ду, ну, цара, ас ладийгӀинарг, суна хууш дерг, и мегаш ду, и хьарам дац дона. И цхьаъ ду, тӀаккха шолгӀа, хӀинца кеп вайн муха хьаеана вайна хаьа дона, бусулба нахана, вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо шена юххехь лаьттина болу асхьабашка дӀаделла иза, дӀаделла бохург ду, и дӀа а ваьлча цаьргахь дисна-кх иза дона. ТӀаккха царна шайна юкъахь и кеп хилафат аьлла, иза оцу пайхамарериг хьан шайн хьакхетташ йолу дона, цунна наследственный санна иштта дӀакхаьхьна ю иза дона. Цигахь церан хьакъ ду, хӀунда аьлча иза Дала ваийтина Делан элча ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха хӀорш цунна юххехь лаьттина болу уггар тоьлла адамаш ду, асхьабаш бу. Вайна тахана и хьал дан ма дац и дона. Вайна юкъахь тахана муха билгалвоккхур ву вай? Хьаьнгахь хир ду Ӏедал, и тайпа вайна кхаьчча хӀума ца хилча дона. Вай просто хьуьлла 1400 шо даьлча, хӀокху уммат юкъахь дисина долу цхьа бусулба къам ду-кх вай дона. Цундела оцу бусулба къоман юкъара цхьана агӀор наха шайгара тешам дӀа а луш, харжа а хоржуш, и цхьа ахлул хьалли вал Ӏакъди бохуш болу тешаме нах, и викал дӀа а луш, билгал ца баьхча, цара цхьа орган создать ца йича. ТӀаккха оцу органо дона, масала, паччахьо дона, цхьа хийцамаш юкъабохуш хилахь, оцу векал бина болчу наха оцу паччахьна тӀехь Ӏуьнарло деш ца хилахь, цхьана и галвала волахь, цхьа стаг галвала сихо, аьтто сов ма буй, дуккха нах галбовлучул а дона. Цу наха саца а веш, иштта и разделение ветвей власти боху муслимца дина хаттар ду, и хила еза аьлла хета-кх суна дона, доцца аьлча. Цхьа наха дола деш хила веза паччахь. ТӀаккха паччахь боху дош а тахана вай ма любой коьртехь волчух олу, оцу деш хьадалар, именно гӀазкхий и король, правитель, единовластный правитель, монарх, падишах бохуш долу, иранский маттара хьадолуш а ду и дош. Ша и дош леладар нийса дац тӀаккха. Делахь вайна хаьа, Джохар Дудаев волчу заман чохь а, Дала декъал волу иза, цу хенахь вайнехан багахь дара и паччахь олуш дош. Амма и паччахь ма вацара иза, парламенто ограничивать веш в своих действиях, президент вара иза дона. Просто вай нохчийн президент вай дош доцу дела, шайн багахь марзделларг и паччахь леладора-кх дона. И паччахь боху дош вайн имам Шамил заманахь доьссина а ду вайн дона, чудоьссина ду иза цу хенахь. Цул хьалха вай хилла бац паччахьаш, цул хьалха дона мехкан кхел хилла, цу мехкан кхелан коьртехь дона мехкан кхелан дай хилла. ТӀаккха иза вай къомана привычный йолуш институт власти ю иза дона. Институт власти дона оцу Россин дуьхьал лара ца йича, централизованный власть еза аьлла, иштта кхайкхина, хӀоттийна а ву имам дона. Юха в итоге цунах хилларг вайна хаьа дона, вай и теория власти эр ду-кх вай, вай нохчийн къоман юкъахь кхоччуш хӀоьттина ял яц и, вайна юкъахь тахана къовсам лаьцна ши агӀо ю, цхьа агӀо шен къоман чуьра хьадолуш дала, Дела воцург тӀехь дона, цхьа авторитет вац бохуш дала, и кхетам бу вайна тӀехь цхьана агӀор лаьтташ дона. И имам Шамил хӀоттийна вайна юкъахь хилла болу. Вукху агӀора бусулба динехула именно и цхьа королевский санна йолу власть ю, и бен хила ца еза моьттуш болу, и кхетам бу вайна юкъахь. Шина кхетаман юкъахь дона, цхьа кхоччуш пачхьалкхан кхетам боцуш лаьтташ ду вай общий къоман хьал а. ТӀаккха, вежарий, шу юкъалелаш хилахь дона, къамел далур дац шуна, аса къамел хададо шу юкъалелахь дона. ТӀаккха оцу шина къовсам юкъахь а тахана вай гӀазкхийн Ӏедал вайна тӀехь дона, вай мохк дӀа а лаьцна тоьллачул тӀаьхьа, ас юьйцург 19 век ю шуна. Цу хенахь дуьйна а вай и, ша и развитие эр ду-кх вай политической мысли, иза сецна ю вай дона. Юха вай пачхьалкх 1991-гӀа шарахь, и юнехь вай меттахӀоттинчу хенахь вай пачхьалкх юнехь ойла денъеш къахьегна вай наха, но цу тӀехь кхоччуш вай къахьега, цунна цхьа сацам бан вай кхиъна дац, цунда аьлча и вай маьрша даьхьна долу 10 шо ду, 9 шо ду, иза цу юкъахь вайх леташий, цу юкъара 9 шарах дона 2 шо тӀом болуш дахана, цул хьалха долу шо дона, оцу оппозицеш тӀемаш болуш дахана, шина тӀам юкъахь дона, юха оцу керстанах питанаш туьйсуш, къийсамашкахь дахана. Иштта вай и ойла кхоччуш дӀахӀотте вай кхиъна дац дона. Цундела суна вай оцу ойланах цхьалхо ца ялахь кегийрхошка, пачхьалкх вай хӀотто доладелча, юха вай къовсамаш хир бу аьлла хета суна. ТӀаккха тахана ас хӀинца цу тӀехь кхачадо сайн хабар кхин, вах ца вала, хаттар далахь, хаттарна жоп лур ду ас, доцца. Суна ала лууш дерг хӀун ду, и Ӏедал декъ хилар дуй, цхьадерг мехкан кхел олийла вай цунах, я кхин олийла цунах дона, къомо шайна юкъара хаьржина болу ахлул хьалли вал Ӏакъди бохуш болу векалшкахь а долуш, ТӀаккха иштта къомо хаьржина хуьлийла иза, я цӀахало хьалли волу Ӏакъдаш дона, шайна юкъара билгалваьккхина цхьаъ хуьлийла иза, иза коьртехь а волуш дона. ТӀаккха шарӀ кхел эр ду-кх вай, иза ша цхьанний дона, муьтӀахь йоцуш, я паччахьна, я оцу мехкан а дона, шен Къуръан тӀе а, суннат тӀе товжар дона, шен Дала бен бехкамашций дона, Делан кхел яр и ша а йолуш, уьш екъа хила еза аьлла хета суна дона. Уьш ца хилча, вайна а тахана кхерам хӀун бу, юха а оцу вай къоман юкъахь дона тахана, тахана вайна моьттуш цхьа вай бусулба пачхьалкх ю аьлла цӀе а тиллина, дӀахӀоттичахь и ша-шех дӀагӀур ю. Цу юкъахь хир бу-кх ямарта нах хир бу, хӀокху дуьненан юкъара баккхий ницкъаш дона, оьцум беш хир бу тахана, вай цӀахь беш ма эццара дона, уьш гӀазкхаша ца эцарх, кхечу Ӏедалшка эцалур ма бу и нах. Ткъа уьш цара эцахь вайна, уьш цара эцна ца эцна хуур дац. Къайлаха шайн барт бина, цаьргара теттина мах хьа а эцна, вай къам дохка а духкуш, тахана дуьнен тӀехь дуккха а юкъа и бусулба ю боху пачхьалкхаш дона. Азехь ю уьш, Африкехь ю уьш. Иштта и хьал, и бала Ӏийша безар бу вай. И ца хилийтархьама, и вай кхуллуш долу Ӏедал, цунна хьалхе ойла а йина, и муха хила деза. Кхолла деза аьлла хета суна. Дела реза хила шуна ладогӀарна. Нийса боху. По очереди дуй де аша хаттарш, Алла реза хуьлда. Дела реза хила, чӀогӀа хаза, чӀогӀа къамел ди ахьа. Со хӀокху хатта лаьаш вара хьуна аьлча, 91 годехь кхайкха-кхайкхина йина йолу пачхьалкх хӀинца конституци тахана тӀехь гуш ду, демократическое государство аьлла. И пачхьалкх соьга хьаьжча международное общество йий, царна более-менее симпатизировала аьлла эр дара. ХӀинца хьо иши, в общем, в этот период язйина йолу статьяш, новосташ, кхин-кхин хӀумаш хьаьжча, дика отзыв ю нохчашкахь. Вот на такой период. Вот всё, что после этого периода хиларг дуй, вай шариат дохуча, тӀаккха исламисты алий хуьлу, кхин алий хуьлу, кхин алий хуьлу. Цхьа негатив ю-кх цигахь, нет, кредит доверия яц и муслимс ма ала дуй. Суна хеташ дерг дара. ХӀинца ахьа ма боху, и рамкаш вай хилча, бусулба динахь дерриге бусулба ду вай, да, ма ала. Вот в рамках этого официально тхо уьш ду, оха куьйгаш доху, оха мораторий на, там, не знаю, на отрубание конечностей йо, хӀара йо, важа бохуш, хабарш ца дуьйцуш. Иштта жимикаш йий пачхьалкх аьлла хетара суна. ХӀунда аьлча ша-ша яра цхьаъ ду, и дӀакхехьа еш ю. И дӀакхоьхьуш берш в первую очередь инженерш бу, лоьраш бу, строительш бу, архитекторш бу. ТӀаккха тхуна тхайн хӀумаш я дуьйладелча, тхайн изобретенеш я юьйлаелча, тхуна схемаш еза, микросхемаш еза, чипаш еза, кхин хӀумаш еза. А вай международный признание ца хилча, Иран санна, Афганистан санна, Мавритани санна, где-то в невесомости лаьтта вай. Ицнин хӀун эр дара ваша? Иза гӀазкхийн маттахь хӀинца ахь аьллачун жоп луш, правовое государство олу-кх дона, цхьаьна тӀе произвол йоцуш тӀехь, цхьаьна тӀе лаам боцуш, хӀоттийна низам долуш, цу низаман муьтӀахь эр ду-кх вай, цу низаман кӀелахь дона, хьалхаваьлларг тӀехӀиттинарш болуш, кхидолу пачхьалкх декъенаш, дакъонаш, меженаш, уьш массо а цхьана низамо дӀадуьгуш долуш, иштта хила еза аьлла хета суна пачхьалкх. Иштта хилча, оцу пачхьалкхе чохь бехаш болу массо а нах, гӀийланиг, таро ерг, йоцург, царна тӀетовжа бух хир бу. Ша хьуьйгуш болу къинхьегам, ахьа ма боху хьо физик валахь, кхин валахь а, цхьа мракобесие олу вай дона, дӀаваккхар физик вайна оьшуш вац аьлла, хьан коча ван бакъо хир яц стаг дона, Ӏедало ларвеш хир ву хьо дона. Хьайн физикан талламаш бан, ахь бина талламех оцу пачхьалкхан, оцу къоман пайда хилийта а дона. Иштта хила еза-кх пачхьалкх соьга хаьттича дона. ТӀаккха официально шариат аьлла яздина йоцуш хуьлий конституци? ХӀунда аьлча конституци тӀехь шариат делахь, значит, у тебя есть казнь. А мораторий хӀоттийна ялахь. Нагахь санна хьан конституцехь казнь ю-кх, или это как-то не прямо выходит из этого. ТӀаккха уже проблемаш хилла Европейский Союзций, кхийолу пачхьалкхашций, Беларуси санна, к примеру. Джамбула, Джамбула. Муслим, аса олу цунах доцца, хьайна лаахь, Муслим, тӀеаьрра дона. Сан ваша, и шариат бохург, именно отрубание конечностей бохург дац и шариат. Шариат ша судопроизводство ю, кхел ю, оцу кхелан кеп ю иза дона. Вайн Дала даийтина низамашций йолу кеп ю иза. Иштта вайна ма хаьара, Тахана дуьнен тӀехь лелаш дона римское право олуш кеп а ю, прецедентное право олуш кеп а ю дона, и юриспруденция йоьшуш болу нах бу, уьш кхетар бу оцу терминашах, хьо кхета а там бу, хьо хьахетарехь дона цхьа образованный стаг хир ву. Цундела вай и кеп харжар доцург шариӀат аьлча, и цхьа именно цхьа меженаш яхар бохург дац и шариӀат дона. Иштта и доцца олу ас Муслим стаг шена луург тӀера дона. Суна дуьхьал ала лууш дерг хӀун дара, и цо элира-кх вай дуьхьал дӀакхайкхош, чӀогӀа реза бара ша берш аьлла, дика дӀадоладелира, и юха тӀаьхь-тӀаьхьа галделира аьлла, и галдалар бахьана вай галдаьккхина дацара, и вай мостагӀа Россия вайн уллехь хилар, и цунах дуьне ийзалуш хилар. И бахьана ду и цу хенахь, и вай гӀуллакх дӀа ца дахари, галдалари. Вайгара цхьа чӀогӀа гӀалаташ дина, вай цхьа чӀогӀа нийса хӀумаш ца дина аьлла, вайгара хӀумаш дийлина дац цигахь. И первый и аьлла сан, и тахана эцу Украине пачхьалкх ца хуьлуьйтуш, Грузи пачхьалкх хила дӀа ца йогӀуьйтуш, и Беларуси чу гӀерташ гуш ю, иза вай нохчашна лелийна ду цу Россия пачхьалкхо. Цу хенахь, цундела цунах доьзна ду вай цхьа хьекъал ца кхаьччи, вай цхьа чӀогӀа хӀун дан деза ца хууш хилла аьлла дац, и дуьхьал и ду. ШолгӀаниг и казнь бохуш долу хӀума дац, иза оццул ужасный дац, чӀогӀа самый развитый демократический ю бохуш йолу Соединённые Штаташкахь шен смертный казнь йолуш, шайн нах казнить беш, Ӏийна бу, Ӏаш бу, шек дӀа а бац, и смертный казнь ца йолуш ю. Цундела цунах цхьа чӀогӀа доьзна хӀума дац. Коьртаниг и маршо хилар ду, пачхьалкх хилар ду, цул тӀаьхьа вайн лела хиъчарний, вай шаркъ дӀакхайкхичи, вай муха кхайкхичи, вайн лела хиъчарний вай дӀалелор долуш ду, цундела цхьа динехь и бусалба динехь тасаделла хӀума дац цигахь, нагахь санна цунах тасаделла далахь, далахь вай дин дӀа а теттина, царна луъург дуьйцуш вай дӀагӀур а дац, Дала мукъ лахь. Иштта хӀума ду-кх цунах дерг. ХӀа, абсолютно дин дӀа а тесна, царна луъург дийца еза ма ца боху ас. Ас бохург ду, хӀинца Жамбулатас ма боху, дерриге бусалба дош, бусалба динехь рамкаш ю вайна хӀиттийна. Вот в рамках этого лелош и пачхьалкхан устройство и. ТӀаккха хӀинца и Соединённые Штаташ алар нийса дац. Соединённые Штаташ массо а маьӀӀехь шайн развитый экономика йолуш, шайн нефть долуш, шайн базанаш йолуш, шайн законна дош лелош пачхьалкх. А вай 16 тысяч квадратный километр латта долуш, 1 миллион 500 тысяч стаг ву вайн. Не совсем правильно аьлла хета суна. Яккхий пачхьалкхца сравнивать. То же самое Саудовская Аравия. Аноним, ас и йоккхий пачхьалкхаш сравнение еш вацара со. Ахь и казнь хилар, наказание, ахь и хилар, иза типа магийтар дац, мегаш дац боху, цунна сравнение еш яра. Цигахь мага мегаш Ӏаш ду-кх, массо а дуьненан мегаш ду-кх, цара и смертельный казнь еш Ӏаш бу-кх уьш. Цунна сравнение еш яра хьоьга, оццул цхьа ужасный хӀума дац цига. Царна а мегаш шайн дан а деш Ӏаш бу уьш боху дуй. Царна мегар ду дера уьш, йоккха пачхьалкх ма ю шайн шорта ницкъаш болуш. А вай жима къам ду вай. Соьга хаьттича дуй. Салам алейкум. Аноним, со вистхила луур дара суна. Вай и бусалба пачхьалкхаца вай пачхьалкх хӀун хьаьгна Ӏаш ма дац, вай кхузахь свободно, примерно, кест пачхьалкхашка Ӏаш ду. Шаркъ ца хилча, наха къа а хьуьйгур дац. Вай АллахӀе дуьхьа дохкуш ма ю дуьнен чохь санна. Вайн реза боцчарна шайна хала ду, вай АллахӀа ма боху вай дин дӀахӀоттар вайн тӀехь ду. КхидӀа дерг, первый арми хила йиш ю вай, второй оцу луьйраш ю, оцу коммунальный службаш. Иштта хилчахьана вай къазнех санна дика хеташ ду, вайн реза боцчарна шайна хала ду. Вай хьабеана вай, вай дӀабахана болу дайшка а, уьш хьабеана болу некъ а АллахӀе дин дӀахӀотта, в первую очередь, вай ялсамани дӀахӀотта дерш ду. Кхин, ахь юьйцучу пачхьалкхан метта вай цӀахь беш жима метта баьхкичахьана иза ма хуьлу и. Вайн шаркъ ду вайн дезарг. Реза боцчарна шайна хала ду, вай дӀахӀотта, дӀахӀоттур ду, ца хӀотталахь, вай хӀотта хьуьйжур ду. Главное. И тӀемаш хӀинца вай дайша хӀиттийна йолу пачхьалкхаш хӀара важа дуьйцу, вай дайша бина болу тӀемаш хӀинца беш ма бац, хӀинца беш болу тӀемаш цхьа очкарико вахьа хаьа, цхьа байракхдаре кнопка таӀийна шен де мире войт мел верг. Вежарий, аша пурба лахь, оцу теория государства лаьцна цхьа жима тӀе эр дара аша пурба лахь дона. Вежарий, хьовсал вай, вайн ма хаъара, вай динехь муха ду оцу пачхьалкхе отношени, вай Делан Элчано, Делан салам хуьлда цунна, дона, пачхьалкх ца хӀоттийна олу вай, но и пачхьалкх ша хӀун ю, адамаш юкъахь йолу юкъаметтигаш нисъяр, и ма ю и пачхьалкх дона. ТӀаккха иштта цӀе дона, пачхьалкхе шен тӀегӀанаш хуьлу цунна кхиаргахь дона. И юьхьанца йолу тӀегӀа ю, и бух лард эр ду-кх вай. Лард шуна хаьа-кх иза, основа ю-кх иза. Оцу пачхьалкх лард биллина оцу вай Делан Элчано, Делан салам хуьлда цунна, дона. Цул тӀаьхьа тӀеэшна йолу гӀишло, и лард лаьтташ хилча, и фундамент лаьтташ хилча, цо йиллина йолу, цу тӀехь еш йолу и пенаш дона, хьайна луучу кепара йиш йолуш ю дона. Коьртаниг и бух бу цунна, оцу бухехь дона, и шакъ хилар дуй. ТӀаккха оцу тӀехь деш долу пенаш, хьаьвзина дора ахь, я горга дора ахь, я деа кӀов дора ахь дона, тхов иштта дуьллура ахь, вуьшта дуьллура ахь, иза хьуна маршанна дитина ду иза дона. ТӀаккха цу тӀера дӀадоьхча, оцу пачхьалкхо, оцу шарӀ пачхьалкхо ларъе еш йолу диъ хӀума ду: адамийн цӀий, сий, доьзал, даьхний цунна дагадогӀу дона, цу галваьллехь нисваьрша дона. Оцу хӀуманна дуьхьа цель и ю цунна оцу пачхьалкхе дона. ТӀаккха иза, и хӀума лардан дона, цхьана заманахь дона, и роль тайпанехь а хилла. Хьалха вай пачхьалкхаш йоцуш дона, цхьана тайпано шайх тайпано волу стагана дона, харцо йича, оцу тайпано арадовлий чӀир оьцуш. ТӀаккха оцу тайпано наггахь дона, шайн цхьана тӀетовжа тайпа доцуш, гӀийла таг тӀевеача, и таг тӀелоций цунна, муха дона, хӀинца кхузахь муха ло убежище дона, Европехь дона, пачхьалкхаш. И санна иштта цхьа шайн таг тӀелоцуш хилла, шайн благородство ду-кх, шайн доьналле хьаьжна, хӀокху тагана харцо юьйцуш тера яц цо олий дона. Иштта пачхьалкхан функцеш цхьана заман чохь оцу тайпано кхехьа дӀа дона. Но тайпанийн ницкъ кхочур ма бац, и пачхьалкх кхоччуш тӀаккха. И пачхьалкх кхуьуш иштта цхьа кӀезиг йолу элементаш тӀера, йоккха элементаш тӀе хьалакхаччалц хӀокху дуьнен чохь йолу историяхьа, хӀокху адамийн история развитиегахь иштта хьаеана ю уьш дона. Цундела ала йиш яц вай пайхамар заманахь дона, Делан салам хуьлда цунна, пачхьалкх йиллина яц ала йиш яц вай. Цо пачхьалкх йиллина, цо йиллинарг пачхьалкхан коьрта бух бу цо биллинарг дона. А ша кхидӀа и теори развивать дер тӀехьа хӀун хилла вайн бусалбанийн историяхь? Оцу Ӏарбошкахь шайн хьалха тайпанашца баьхна болу, хӀинца а бу уьш дукхахьолахь хьо хьаьжча, тахана яккхий цӀераш ю церан: Саудовская Аравия, Эмираташ, дӀаса а олий дона. Уьш цхьана нешний крышано дона, держать деш ю уьш, кхийолчаьрга тӀе а эхкина, юха ца йоьдуш дона. На самом деле, церан внутреннее устройство хьаьжча, иза хьалха заманашкахь шайн хилла йолу, шайн тайповый системи тӀехь Ӏаш къаьмнаш ду уьш. Кхин генара церан а тахана и пачхьалкх теори, пачхьалкх кхетам кхиам бац оцу Ӏарбош юкъахь дона. Цигахь хӀинца доьшуш Ӏаш болчарна и, суна хьайтахь цара подтвердить дийр ду, и со дукха хилла ву оцу Ӏарб махкашкахь дона. Церан хьал девза суна чуьра, кхин пачхьалкх чӀагӀо йолуш нах бац уьш дона. ТӀаккха цара элчан заманахь, Делан салам хуьлда цунна, асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, цара и ша и бусалба дин дӀасахьуш шайна дӀа мехкаш чу ма лийциний цара дона. Цара чулаьцна мехкаш уьш хьалха яккхий пачхьалкхаш лаьттина, и пачхьалкхаш вовшах летта, гӀелъелла, кӀадъелла Дала цу тӀехь аьтто бина церан дона, иштта суна хьайтахь 100 стаг дӀа а воьдий, говрашкахь дона, дин пачхьалкх хьа а лоцуш, иштта зама еана цу хенахь дона. ТӀаккха цигахь хьалхе дуьйна лаьттина йолу пачхьалкх кепаш ю уьш, царех пайда эцна цара. Масала, Византийский империяхь хилла йолу почтовый службех а пайда эцна бусалба наха. Церан хилла йолу финансовый системех а пайда эцна бусалба наха. Иштта Иранехь, Персехь хилла йолу дуккха пачхьалкх системашех а пайда эцна цара. Амма кхидӀа дона ша цхьа жайнашкахь вахьа а йиллина, и теори, пачхьалкх теори ду-кх вай, иза кхиийна, хӀума ца дина цара. Йо, оцу халифат чохь Ӏаш долу персидский и къам дуй, персаш, уьш бӀешерашкахь дона, и вайн дин достий, вайн Делан элча валий, Делан салам хуьлда цунна, шайгахь и опыт хиларе терра, оцу, хьажалахь, оцу вай, оцу омейядский хилла йолу халифат ю, уьш оцу Макки чохь хилла болу, таханлера маттаца аьлча, шуна кхета атта хилийта, олигархаш эр ду-кх вай, олигархаш тахана. Цхьа таро йолу нах эр ду-кх вай, йохк-эцархой. Оцу Макки чохь дона хилла болу совдегарш олу нохчаша, купцы, торговцы дона. Церан цӀийнах хилла ма буй уьш дона, и Ӏумайди тӀаьхье дона, и омейядаш дона. Цара йина йолу династи дона. На самом деле, церан тип правления иза олигархический хилла ю таханлера хӀуманца дуьсташ дона. Цара пайда эцна, оцу кхечу пачхьалкхаш чохь долу пачхьалкх низамашах пайда эцна, ну, Ӏедал карахь деш, уьш олигархаш хилла эр ду-кх вай, таро йолу нах хилла-кх уьш. И церан бакъонаш ларъеш йолу законаш хилла цу пачхьалкхе чохь дона. ТӀаккха вайна хаьа, масалан, дона, шегара дона, суна хьайтахь вай Делан элчан деваша хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шегара и маьждиг дешна и территори дона, ницкъ шегара хьайоккху, ца йоккху хьаьжжа-кх и до конца дона, Ӏедало шен ницкъ бина дона. И билггал шегара йоккхур яцара, и шен мел дукха мах бечи дӀаюхкуш ца хилла цо иза, билггал шегара харцо а йина, оцу пачхьалкх ницкъ тӀе а таӀбина шегара, Насильно йоккхур яц хьуна, ша дона, шен лаамца добровольно гӀазкхийн маттахь аьлча. ДӀаелла-кх цо, хӀинца кхачаме ду шена, шена хӀара хӀокху латтах тасавелла вац ша, шен бакъонах тасавелла ву ша, шена тӀехь харцо йо я ца йо хьажа аьлла дона. И ю цигахь лаьттина принцип дона. Ну, и принципаш кхидӀа а иштта кхиош хьа ма яьнний уьш дона. Оцу Перси чохь долу, масала дона, юха дона, Ӏаббас тӀаьхьенчу дона, оцу Перси чохь ма чӀагӀъелла уьш дӀачӀагӀлучу наха дона. И церан кхин более развитый хилла ю и пачхьалкх низамаш дона. Цу чохь, хӀунда аьлча царна уьш чӀагӀъеш къахьегнарг хьалха дуьйна аббасидский халифат чохь дона, Ӏилманаш кхиъна ма хиллий, омейядский чохь чул а чӀогӀа дона. ХӀунда аьлча и Ӏилманаш хьалха дуьйна шайгахь дуьненан Ӏилманаш эр ду-кх вай, бахаш болуш и нах хилла дела. Зеделларг иза атта хьадогӀуш дац, и бӀешерашкахь цхьана къомо кхиош ду иза дона. Цу чохь цундела и персаш дукхаберш, церан министрш, церан вазирш дона дукхаберш и персаш хилла, Ӏелим нах дукхаберш цу заман чохь дона. Иза къомах перси хилла, цара Ӏарб маттахь жайнаш язйинехь а дона, дукхахьолахь шайн перси маттахь а язйина цара, Ӏарб маттахь а язйина цара. Церан теори хӀинца хьо таханлера Иран чу хьаьжча, тахана и шиӀий карахь ялахь а, оцу пачхьалкхах кхетам оцу Ӏарб махкашкахь чул а, цуьнан результат эр ду-кх вай, оцу хӀуманийн дона. Хьо хӀинца тахана цунна жамӀ дан ваьлча, итогаш подводить дан ваьлча, тахана оцу шиитский йолу Ирани пачхьалкх кхетам дуккха дикох бу тахана йолу Ӏарб пачхьалкхаш чул а дона. ТӀаккха кхолх кхин цхьа агӀо ю вайна, Византийский импери лаьттинарг, и карегӀнарг туркой бу дона. Туркой шайн а хилла пачхьалкх, элементарно эр ду-кх вай, начальный стадий развития пачхьалкх, шайн тайпанаш тукхамашкахь доцуш, церан ардаш хуьлуш хилла дона. Цхьана ардано масийтта тайпа тукхам чулоцуш хилла. ТӀаккха и шайн цхьа хан тӀехӀоттош, я бек тӀехӀоттош, цхьа жима дине бахкале а хилла церан пачхьалкхан кхетам гӀоле Ӏарбошерчул а дона. Йо, дине баьхкинчул тӀаьхьа уьш дукхахьолахь оцу Ӏаббаси халифатехь, тӀаьхьенан халифатехь эскарш лаьттина ду уьш дона, цхьа гулямаш олуш хилла-кх цара. Церан эскарехь болчу хенахь дуьненан тароно гӀелбина, иманашкахь гӀелбина, дуьненехь а бирзина дона, и шайн пачхьалкх лар а ца луш, хьал тӀе бевлла хилла цу заманахь Ӏарбой. Хьелаш адамашкахь хийца ма лой, цхьа хьал ца лаьтта къаьмнашкахь дона. ТӀаккха масийтта бӀе шо хилла декъа оцу туркой къаьмнах долу. ХӀинца таханлера туркой бац уьш, тюркские народы олу цара, хӀора Средняя Азияра. Тахана ду-кх вайн туркменаш, кхиберш дона, киргизаш дона. Оцу къаьмнийн, и мотт буьйцуш болу къаьмнийн карахь оцу бусулбанех пачхьалкхе, оцу халифате кхерамзалла эр ду-кх вай, безопасность цара ларъеш, цхьа ши-кхо бӀе шо дахана дона. Оцу заман чохь уьш оцу халифе двор юй, цуьнан паччахье, и керт, оцу кертан герга а хилла уьш. И министрш цара лелош дерг гуш хилла царна, и дерриг, и зеделларг, и опыт шайгахь долуша, уьш оцу Византий столицан неӀарга кӀожахь дона цара пачхьалкх кхоллайолийначу хенахь Ӏусмани тӀаьхьено, цара дуккха а оцу византийский пачхьалкх чуьра зеделларг хьаэцна цара, халифат чуьра зеделларг хьаэцна цара дона, Перси чуьра зеделларг хьаэцна цара, цара кхоьллина йолу пачхьалкх, и османский халифат, бусулбанех хилла йолу массо а хилафатех уггар дукха лаьттина а ю иза, уггар кхиъна хилла а ю иза пачхьалкх кхетамгахь дона. Церан къанунаш олуш долу дона, хӀинца и законаш дуй, оцу пачхьалкхе паччахьалла лардеш. Хотя иза а хилла ю шуна, монархический строй ю иза, цхьана цӀийнан карахь хилла ду и Ӏедал. Хета оцу пачхьалкх кепаш нисъяр тӀехь уггар развитый эр ду-кх вай гӀазкхийн маттахь, уггар кхиъна хилла пачхьалкх ю иза дона. Но иза тахана хӀокху дуьнен чохь пачхьалкхе теори кхиарг хьаьжча, уггар бохь бац иза, уггар чӀогӀа развитый кепа а яц иза дона. КхидӀа а хӀокху дуьнен тӀехь кхуьуш хьадогӀуш ду. Вайх цара пайда эца беза я ца беза аьлла хаттар кхолладелча, и хаттар кхолладелча, цунна вайн дино жоп ло, вай цунах пайда эца беза, хӀунда аьлча вай Делан Элчан хьадисехь, Делан салам хуьлда цунна, дона, и бух болуш бу а дац иза, хуучара цунах эр ду, оцу Китай бахана а дона, Ӏилма хьаэца аьлла ду. Китай вайн, цо вайн ма хаара, иза бусулба пачхьалкх яц, иза мушрикийн пачхьалкх ю иза, делахь цигахь дуьйцуш дерг дуьненан Ӏилма ду дона. Дуьненан Ӏилманех ду иштта и пачхьалкх кеп дӀахӀоттаяр. Иштта и хӀума тӀе ала лаьара суна дона, хӀунда аьлча вай тахана хьоьгуш долу къа, оцу хӀуманна тӀера ойла а еш ца хилахь а, вай пачхьалкх кхуллучу заман чохь вайн ният ма даций, тахана гӀазкхийн олалла кӀелара хьа а девлла, цхьана кхечу доккхачу къоман олалла кӀел даха а вайн ният дац. Я дона тахана вайн гуш долу, шайга дӀакхехьа шайна язъелча, гӀазкхаша-м шайна язъелахь, шайгара ахча дӀалуш, шайн федеральный бюджетера ахча дӀахоьцуш, шайн колонеш латтайо. Оцу хӀора Европера колониальный хилла йолу пачхьалкхаша кхара шайна язъелча, шайна цигара хьайогӀу са язъелча, меттигаш дӀа а хоьций. Оцу пачхьалкхаш тӀе дона цхьа Ӏедал хӀоттойти цаьрга шайн Ӏедал. Церан паччахь эца а оьций, оцу паччахьехула дона неоколонизм олуш кхетам бу-кх дона. Иштта царна тӀехь олалла латтадо цара дона. И тайпа вайна тӀехь олалла латтадайта нийят ма дац и вай. Кхана а гӀазкхий махкара дӀа а бахана, тӀом бина хало, маршо яьккхича, цхьа бусалба пачхьалкх ю вай, цхьа бусалба паччахь ву аьлла, вайна тӀе цхьа нохчий бохь хаийна дона, и цхьана агӀор дона вохка а велла. Цо дона вайна, ша вохка велла ца велла а ца хоуьйтуш дона, ша хӀокху. Цунна баххаш балош, цунна далилаш далош дона, Ӏелам нах карор бу шуна, и вай къам духкуш, вай дууш Ӏаш хӀара ву иза дона. Цхьа нехан маьрша стаг тахана тайпа-тукхам тӀе товжа хир ма дац оцу пачхьалкхи чохь дона. Оцу пачхьалкхо шен бакъонаш дӀалуш ца хилахь, цу стагана тӀехь гӀийла йолуш, я шен цхьа йохк-эцар лелачунна тӀехь гӀийла йолуш. И массо а кодексашкахь билгалдаьккхина хила дезаш ду иза йохк-эцарна хӀара бакъонаш ю шуна, дуьненан Ӏилман тӀехь хӀара бакъонаш ю шуна, кхидолу хӀуманна тӀехь хӀара бакъонаш ю шуна аьлла, и бакъонаш хӀитта а йина, и бакъонаш ларъеш Ӏедал долуш, Ӏедал ца хилахь а, вай хьоьгуш долу къа эрна къа хуьлуш ду иза дона. Вай нохчашна а цхьа шен нохчийн къоман пачхьалкх аьлла кхетам бац вай, суна хьагуш дерг. Историяхь хӀокхул хьалха вай дӀаяхана долу, массо а вайна тӀехь лаьттина долу Ӏедалш, вай дайша къийсинарг суна гуш дерг хӀун ду, цхьа ша кепара дона философский осмысление йолуш, ша кепара цивилизационное наполнение йолуш пачхьалкхе сатийсина вай дайша. Просто хьуьлла цхьа этнический нохчийн пачхьалкх аьлла сатийсам болуш, пачхьалкх хӀотто гӀиртам бац, вай хьалха хилла дӀабахана болу вай дика къонахий дона. Цундела тӀаккха и цара хьаьгна долу къа вайна тахана висетта хуьлий дуьсу иза дона. Вай бакъо ца хуьлу иштта цхьа, муха эр дона, этнический наполнение йолуш, амма цхьа шен карахь мукъ боцуш, я шен дош доцуш дуьнен чохь, цхьана кхечу яккхий пачхьалкхаш лозуш йолу пачхьалкх хӀотто нийят дац, хилла а дац вай дайшера. Я Шайх Мансура а ца хилла, я имам Шамила а ца хилла, я Тайми Бийболата а ца хилла, я дона Ӏалбиг Хьажи а ца хилла, я цул тӀаьхьа баьхкина болу дика къонахашера и тайпа ойла хилла яц, я вай хилла бакъо яц иштта ойла дона. Цундела шадерг чоьте лоцуш, оцу массо а хӀуманна хьесап деш, вай кхуллуш йолу пачхьалкх баккъала а таро йолуш, баккъала хьал долуш, шен бакъонаш ларъе а, дуьнен чохь шен дош лела а, иштта пачхьалкх, иншааллахӀ, кхолла нийят ду вай. Салам алейкум. Салам алейкум. Вистхилийта луш. Ва алейкум ассалам. Со хьийца лошан иштта доцца шума вертар со Джамбулат тейга. Юьхьар цхьа дийхар дара, дийхар аьлча, лаам хала мега цунах. Хьан видеош, стримеш, YouTube чохь даим ладугӀу ас. ЧӀогӀа пайдехь къамел кардо суна ахь деш долу къамелах тӀаккха. Хьан аудитори вайн ма-хаъара кхин цхьа йоккха яц. Хьан санна Тумсой санна иштта дукха нах гуллуш положение ца хуьлу дела, сих-сиха кху чу вар, иштта лаам бара сан. Дуккха пайдехь хӀума дуьйцу, тӀаккха эггара коьрта ду ала мега долуш. Доккхичарах Ӏилма а ду хьан, историк ву хьо, истори важно хӀума ма ду, иза цхьа хӀума дара, дехар дара сан цхьаъ. Хьайн аьтто болчу по возможности, сих-сиха чу волуш, кегийрхошца къамел деш, хьайн хийтарг волуш. ШолгӀа долу хаттар сан муха дара аьлча. ХӀинца вай нах бу-кх современниче, дукха вай Ичкери пачхьалкхехь хилла, Закаев, Ильин, Саралепов, иштта кхидӀа берш. Уьш барт бохуш бац, барт бало гӀиртина хьо, барт маршо организаци, иштта а хьийгана, иштта гӀо дийцинера хьалха. КхидӀа молодёжь ма ю вай, аренца кхиъна Европехь, Западехь, Турцехь, массо а агӀор, оцу кегийчарна энерги йолуш. И хьакъ долуш, хьекъал долуш, шайн тӀехула Ӏилма долуш, Ӏилман тӀе кхача гӀерташ болу кегийрхошна и барт хилийта, цхьа параллельно уьш шаьш болчу бита-битан цхьа новкъа ца еш, царна лийца ца луш, кегийрхоша хӀун далур дара, царна дала масал, хьехар дуй хьайна, хӀун дича, цхьа программа создать йина, интернет чу гӀолийна, я хӀун программа тӀехь гулур долуш вай, цхьа декъарш хир доцуш, вайш вовшийн барт хир болуш, цунах гӀойтта хьан хийтар яла. Дела реза хуьлда, ладугӀу со ваьллаш. Ваша, тхо дика хир ду, Дела реза хуьлда, хаттар дика дина ахь. Бакъдийча, вайн юкъахь хилла лелларш дарий, оцу Ӏедалш юкъахь барт бан а гӀиртира тхан организаци. Уьш хьайхьа а билгалдаьккхи, уьш къийса а дийца кхин оьшуш хӀума а дац иза, хилла лело масийттачарахь чекхдаьлла хӀума ду иза. Цунах нийса кхеттарг кхетта хир ву, ца кхеттарг ца кхетта хир ву, тӀаккха массо а кхета а кхеташ, цкъа а хила а ца хуьлу дуьнен тӀехь хӀума. Ахьа ма боху, вай кхидӀа къахьега дезаш ду хьуна, цхьадерг хьан нис ца делча, велла дӀавалац, вайн тӀера къинхьегам дӀа а ца болу. ТӀаккха кегийрхошна ас аьнна дерг хӀун дара, вай лечу зама тӀееанчу хенахь ду, вай йиш хир яц шуна, Ӏилманаш Ӏамо йиш хир яц, кхетамаш кхио йиш хир яц вай. И лета зама тӀееанчу хенахь массо а лата дезар ду вай дона. Ткъа и лета зама кхин башха тӀееха оьшуш а яц иза дона. Вай динехь ду иза, тӀом ма леха, тӀе нисбелча букъ ма тоха аьлла дона. И ма хуьлу и тӀе ца баийта агӀонаш. Иштта адамийн дона, хьесапца нийса ду иза дона, хьайна аттиг ма лоху ахь дона, ца ваьлла бен хилнарг ца до ахь дона, тӀом хала хӀума ю иза дона. Цундела тахана аьтто болчуьнгара аса кегийрхошка и пачхьалкх вай ягӀаьрчаш, вай сатуьйсуш хилча, аса пачхьалкх теори Ӏамоьйтур яра. ТӀаккха сан сайн цхьа нийят а ду дона, и муха, технически муха дийр ду ца хаьа суна, со-м цхьа обычно хьуьлу по старинке дона, цхьа меттиг кхуза йила а йиллина, цхьа частный школа эр ду-кх вай, уйла гӀоьртира вай нохчийн берашна хьеха. Цунах сан гӀуллакх ца хилла, хӀунда аьлча кхузахь цхьацца административный халонаш йолуш. Амма хӀара санна цхьа иштта тахана хӀара социальный сеташ олу, хӀорш ма ю тахана чӀогӀа яьржина. Ткъа хӀокхарна тӀаьхьакхиъна кху чухула ялур яцара те аьлла, иштта и нийят ду сан, аса и еш хилахь а тахана, кху чохь болчарна хабар хезаш а ду, цу чу дӀа а язбелла. Иштта цхьа вайна хуург дӀахьеха а хьовсур ду вай, тӀаккха, может быть, кхин а агӀонаш хир ю деша, Ӏамо тахана, пачхьалкх институташ ма ю тахана, деша вай хало ца, мало ца йичахь. Амма аса хьоьхуш дерг, иза теори хир ю иза, но вай историца, вай хӀинцалц яьхна гӀулч ю историяхь, уьш цу тӀера учитывать деш эр ду-кх вай цу тӀера дӀа. Вайх долчух прикладной эр ду-кх вай. Вай махкана, вай къомана и муха дузур ду, дийца а дуьйцуш, иштта хӀума дӀахьеха дагахь ву со, Дала мукъ лахь дона. ТӀаккха хӀинца тахана вайга хӀун далур дара политикан агӀо? Толам бохуш комитет ю оха кхоьллина дона. И комитета цхьа дуьненан юкъара хьал дӀадоьдуш, хьелаш хийцалуш лаьтташ ма дуй вайн гуш лаьтташехь тахана, сиха а яьлла хӀара зама дона. Оцунна хьесапаш дара, и тидамехь латтадара, тӀаккха цу тӀера дӀа дона, вайн кхана тӀехӀуттун долу хьелан кийча хила а дона. Иштта цунна кхоьллина а ю иза, тӀаккха цу комитета цхьа хьесап ду, тахана хӀара Ӏедалш ду боху нах, уьш шин кепара хуьлуш ду Ӏедал. Я дона, оцу къомо дона шегара викалат дина тахана вай хьаха ма-дарра, цхьа ахлул хьалли вал Ӏакъди олу шайн юкъахь тоьлла болу нах билгал а баьхна, я цаьрга дӀаделла викалат хила деза, я цхьа наха бахка а баьхкина, ницкъаш дӀалаьцна хила деза Ӏедал дона. ГӀазкхийн маттахь узурпация олу цунах дона. ТӀаккха вайн ма хаьара, вайн тӀехь узурпировать дина Ӏедал. Вай маьрша нохчаш эр ду-кх, вайна тӀехь хилийтина дац вай, вай цхьа нахе дона цхьа бакъо дӀа а елла, иштта хила дезаш ду-кх Ӏедал. Тахана и дӀаелла бакъо аша кхочуш еш ю я яц, я мел хан яц, цхьа хан йоцуш а ма ца ло и бакъо дӀалучу хенахь, хӀоккхул хан олий ло иза дона. ТӀаккха тахана тӀемаш бар, тӀамо вай хӀокху кӀел диттинера, пачхьалкх дӀалаьцнера бохуш, цунах ловзар а дина, хӀара вай къоман юкъара гӀуллакх дона, иштта тесна дитина, я дона цхьа ловзаре даьккхина, дита йиш юй те вай дона. Тахана ас хӀун боху, вай кхетам хила беза, хӀара Ӏедал шу ду шуна дона. Адам дуй, нохчийн къам, къаьсттина кегийрхой, аша кхана дӀадахьа дезаш ду. Гулделла аша дона, и цхьа съезд ю оха кхайкхийна дона, июнь баттахь. ТӀаккха и съезд, я вай ницкъ кхочур бу, и хӀунда оьшу вай кхетам хилахь. И хӀунда оьшу оцу кегийрхошера, цига бохам болу баккхийчера, кегийчера кхетам ца хилахь, тӀаккха цунах йина а дан хӀума дац дона. Цига хьа а даьхкина, вай вовшах а кхетта, вай дагадовла деза-кх дона. Вай кхидӀа деш дерг хӀун ду, вайна лууш дерг хӀун ду, вай мича кхаьчча, вай мича даха дагахь ду. Суна тахана цхьа шен коьрта цхьа хӀума хуьлу-кх цхьа заман дона. ХӀокху заман коьрта хӀоьттинарг суна хӀун го, уже вайна юкъахь къийсамаш а хилла, бекъамаш а хилла, дийцарш а хилла, эладиташ а хилла, бакъдерг а хилла, харцдерг а хилла, и шадерг дӀа тӀехдаьллачул тӀаьхьа тӀемаш а хилла, адамаш а делла, ца хуьлуш хӀун дисна вайна? Тахана хӀинца вайгахь лаьтташ дерг хӀун хьал ду, вай кхача мича кхаьчча, вай мича дан гӀоьрта аьлла дагадовла дезаш. Вай цкъа хӀокху къоман цӀарах бу бохуш болу хьалхабевллачарна юкъахь иштта и барт бан гӀоьртира вай, уьш бистхилийта гӀоьртира вай, вахьа а ховшийна цхьана стоьле. Амма хӀуъа дичи цунах гӀуллакх ца хилла-кх вай дона, Дала ца лиъна-кх и хила. ТӀаккха тахана дуьсуш дерг хӀун ду, вайна шуьйра адам гулдина. Хаза дуккха шуьйра адам, къаьсттина кегийрхой цигахь хила беза хӀуманна бала кхочушбеш. Кхана хӀара тхуна иштта ма ца моьттара, хӀара тхуна иштта ма ца хетара бохург деш буй, уьш хьа а баьхкина, шайн хетарг а олуш, юкъа а дуьллуш, вай дагадовла дезаш зама тӀекхаьчча го-кх суна дона. Хьан хаттарна жоп луш дона. И дича бакъахьа хир дара-кх вай. АллахӀ реза хуьлда, Жамбулат. Цхьа хӀума аьлла тийша. Жамбулат, хезаш вуй хьо? Хезаш ву со, хезаш ву. Цо ма аьлла, хӀокху чу, цунах боккха пайда хуьлу. Дуккха раьзна ненаш, нехан а хьоьга ладоьгӀча, оцу Муслим СС-иг ладоьгӀча, цхьана кхетам тӀе баьхкина. Сайн гонахь хиларш боху ас, цхьацца нах юкъ-иртинарш боху ас. От 30 до 36 даже. Разный взгляд хиларш. Цунах пайда болуш боху. Бадар, Ӏаш тхо Дела реза хила, Дала мукъалахь, со кху чохь дукха ца хуьлу, шуна магар, ну, сайн ницкъ кхоччу нах чу ва, иштта пайден долчохь вистхила хьожур ву шуна со, аш дина дегӀарца, Дала мукъалахь. Дела реза хуьлда, Дала чӀагӀдойла. Джамбулат, цхьа хаттар дайтиш, вот, сер лаьцна, Алла реза хуьлда. Джамбулат, хезий хьуна со? Салам алейкум. Ва алейкум салам, хеза хьуна, хатта. Со метте хьа вай бусулба вешин хаттар кхолладелира, иштта ахь YouTube чохь элира, я хьалхашка тхо чу ваьлча, хьагӀийра, съезд де мегаш ю вай июнехь, юха цул тӀаьхьа дӀатеттина аьлла, хьаладира. ТӀаккха и бусулба вешига ас хаттар дича, и де, кхин дӀа кхечу тобанах вуй, ткъа тӀе шегӀа ца лаьа суна, хьо гӀур вуй, или вай гӀур дуй, цхьа ваха везий, муха ду аьлла, ас хаттар дича, гӀур вац боху цо. Аргументировать дара Джамбулатара и деш долу дела боху цо. ТӀаккха хьажалахь, тӀаккха сан дуьхьал хаттар кхоллало. Аса сан тидамехь, иза муха съезд хуьлуш ю, тхо Европехь, ну, аренгахь бу нохчий, тӀаккха нохчий съезд аьлла, иштта со кхетам бу цунах, тӀаккха нохчий хилча-м, хӀора массо тобанера цига вар нийса хир ду аьлла, иштта кхетам бу сан. ТӀаккха хӀинца аса дӀа дуьхьал хаттар делла. ТӀаккха шу иштта хӀора тобанечара цхьаьна организовать йича хуьлий цунах тӀаккха общий чеченский съезд аьлла. Кхин, ну, цунах суна тоам болуш жоп ца хилира цунах. Иштта оцу хьокъехь лаьцна. Ахьа ала, хӀинца и кхин аса со хӀинца тӀедало гӀертарг, хӀинца и съезд йича, и кхин тобанаш ца багӀахь, Джамбулатера тобано йина бохуш. ТӀаккха, ну, тӀаккха ца хуьлу иза. Общий чеченский ца хуьлу иза, Джамбулатера тобанан съезд ю-кх бохуш, иштта къамелаш ца хилийта, массара а дича нийса хир дарий те иза? Алла реза хуьлда. Ӏабдулла, Дела реза хуьлда хьуна и хаттар дарна, иза бакъдийча, хӀинца ахь меттах ца даьккхинехь ду хьуна, коьртера даьлла Ӏаш вара со, дийца а дезаш лаьтташ хӀума дара иза ду хьуна. Тоба, хьажалахь, цхьа хӀума цхьа меттах ца даьккхича хуьлуш ма дац, и цхьана наха меттах даккха дезаш ма дуй хӀуъа далар ду хьуна. ТӀаккха и меттах хьадоккху обычно, и хӀума, цу хӀуманна кхетам шен хьалхе тӀекхаьчнарг вуй, цо меттах ма доккху иза. Тхол хьалха цу хӀуманна тӀе кхетам кхечера кхаьччехьара, цхьана кхечара меттах даьккхина хир дара иза. И оха меттах хӀунда даьккхина, оха цхьана дийнахь хьала а гӀиттина, тхуна хӀара дагадеа я гӀенах гина, я суна цхьана просто цӀеххьана дагадеана аьлла, арадаьккхина ма дац и съезд боху хӀума. Цул хьалха пхеа шарахь ду хьуна, хӀокху вай лаьтташ долу хьал дуй, вай болуш болу нах, цхьа а придумывать ца беш, хӀорш болуш бу-кх, хӀетахь дуьйна болуш бу хӀорш аьлла. Цу юкъахь ду хьуна цхьа некъаш лела а дина, пхеа шарахь лелийна некъаш, кӀезиг некъаш ма дац уьш ду хьуна. И некъаш ду хьуна, шорта хуьлу уьш ду хьуна. Уьш массо а кхачийча тхайн гергахь ду хьуна. ТӀаккха и хадийна, цигахь хьоьгуш долу къа оха хадийна а дац и ду хьуна. Всё, аьлла, тхоьца хадийна ду иза ду хьуна. Кхин некъаш лело меттиг ца буьтуш ду хьуна. Цул тӀаьхьа тӀаккха юха а Дала хьуна цхьа неӀарш йоьллуш ма ю, цхьа неӀарш къевллачул тӀаьхьа хьуна кхин неӀарш Дала йоьллуш ю. Оха уьш лелийна а дацахьара, тхо хьаьжа а дацахьара, тхан морально а бакъо ца хилла там бара, иштта дара, съезд деза ала ду хьуна. Тахана иза езаш а карийна тхуна, тхаьш и къахьегна дела а карийна тхуна иза ду хьуна. Цундела оха тхаьш тӀекхиънарг арадаьккхина нахана тӀе. Это не значит, и бохург дац, и съезд оха еш ю бохург. Оха къоме и дӀакховдийна бохург ду иза. Тхайн зеделларг, тхайн хааделларг, тхан опыт ю-кх и зеделларг. И тхайн хааделларг къоме дӀа а кхайкхина оха. Тахана и къам кхета а кхетта, юха а боху оха, и гулам оха бийр бац. Тахана адам кхета а кхетта, хӀара баккъал вайна оьшу аьлла, ала ца довлахь, оха и бийр а бац и гулам, я тхоьга бакълур бац иза ду хьуна. Къомо ша беш бу и гулам хаа, царна хӀун некъ кховдийна оха. Оха юха а цхьа тӀетовжийла хила еза-кх ду хьуна, оргкомитет оха, цхьа наха гуло езаш ю и съезд, и гулам ду хьуна. Вай цу дуьхьа оргкомитет йийр ю ду хьуна. Ша-ша хир вара цу оргкомитетехь аьлла шена лууш верг вуй, ша мила вогӀузича вай нахала воьхур вац тахана, зама чолхе йолу дела, тешаме йоцу дела. Делахь, тахана вайга, тахана вай тешам ма буй, оха маршонна юкъахь болчеран. Ша хьенех-минех ву ду хьуна, ша хир вара цу оргкомитет юкъахь аьлла, муьлхха а нохчий вуй, оха новкъахь лаьтташ волу, и цу юкъе обозначиться дан йиш йолуш ву иза ду хьуна. Цо хӀунда деш ду цу юкъе обозначиться? Цо ду хьуна кхойкхур бу-кх цига шена, ша лерам, шен лерам болу, ша лоруш болу нах кхойкхур бу-кх цо ду хьуна. ТӀаккха хир хуьлий и церан съезд ду хьуна? Цара шаьш гулйина съезд. И санна эцу оргкомитетехь адамаш обычно дукха ца хуьлу, 10 а, 15 а бен. Амма и баккъал къоман гулам хилийта, оха сацам бина, цу юкъе лууш верг ша вига ваийта аьлла дона. Цу чохь, оцу оргкомитет чохь 100 стаг хилча а бен дац, 200 хилча а бен дац. Оцу 200 стаго хӀораммо 10 стаг бен ца кхайкхахь, 2000 стаг гуллур ву вай цу гуламе дона. ТӀаккха хуьлу иза баккъал къоман гулам дона. ТӀаккха цигахь дуьйцур ду хӀораммо. Алла реза хуьлийла, Джамбулат, суна кхачам хилла ахьа делла ответ, Дела реза хуьлийла. Иштта и ду-кх, Абдулла, иштта дагахь ду-кх вай, Дала мукъ лахь, и гулам гулбан дона. Джамбулат, со вистхилийта со хезий. Муслим, хеза хьуна, хеза хьуна. ХӀинца уже пхи шо дӀадаьлла моьтту суна, цхьа пхи шо хьалха 2016-й. Цу хенахь хӀара цхьа къамелаш деш дуьйцуш дара вай цу хенахь, цхьа генара дӀаволуш ву суна со ладогӀалашна. Цу хенахь иштта вежарш цхьа вовшах кхетта хӀума дан дезара вай аьлча, вай хӀунда кхеташ ду аьлла хаттарш кхоллора, и шо и митинг елли ду шуна, и 2017 февралехь. Вай вовш-вовш и скайпе чу гало вайна зиярат дан лууш далахь, тӀедахало вай, хӀунда кхеташ ду вай аьлла хаттарш хӀиттора цхьаболу вежарш. Цу хенахь и кхетам дӀабала лууш дара, хьал хийцалуш ду вай, самадовла деза вай, меттахдовла деза, хьал хийцалуш ду боху хӀун дара. Хьо Европехь долу хӀума а хийцалуш дара, дуьненахь долу хӀума а хийцалуш дара. ТӀаккха конец либерализма олуш дара, Трамп цигахь Ӏедале вар, кхузахь Европехь правый настроенеш, уьш меттахйовлар, уьш толамаш бахар. И хӀума хийцалуш ду боху ду и, тӀаккха вай кху махкахь Ӏаш хилча, кху махкахь хӀун боху ду, кху Европехь, кху арахь, кху нахана юккъахь вай Ӏаш хилча, хӀокху нахана юккъахь хӀун хийцамаш хуьлу? Вай дукхахболу нах я цара газеташ ца доьшу, я телевидени ца Ӏор, следить ца до цара, шаьш муьлха махкахь ду, цу къоман хӀун ду, цу къомаца долу хӀуманаш дуй. ТӀаккха чӀогӀа хийцамаш хуьлуш бара цу хенахь дуьйна, тӀаккха вай вежаршна само йора, вай самадовла деза, вай меттахдовла деза, кхана Ӏуьйранна вай кхузахь хьа а лоьцуш чу дахка долахь, я гӀазкхашна дӀадала долахь, вай хӀун дан деза, вай хӀун лело деза, вай юккъе а девлла, и хӀуманна цхьа сема хила деза вай бохуш. Цу хенахь вежарий ца кхетара, цул тӀаьхьа и нагахь санна ца кхетташ вайна гира-кх, и мел луьра даьллера вай. Тахана юха и цу хенахь хилла гам хьара цхьа политический измененеш эр ду-кх вай кху Европехь, правый настроенеш, и политика царна доьзна дара и хӀуманаш дукха деш. ТӀаккха тахана вайн гуш хӀун ду, и 24 февраля дуй, эцу Джамбулатара шайн цхьа толам, и дӀакхайкхам до 24 февраля кхайкхина бара цара. Но 24 февраля хилла долу хӀума цо хьо дуьненахь долу, ша долу хӀума хийцина, инзаре хийцамаш бу кху дуьненахь, боьдуш бу уьш, кхин чӀогӀа хир болуш бу уьш, дукха беш, цу Россехь хир бу уьш, цу Кавказехь хир бу уьш, цу вай цӀахь Нохчийчохь хир бу уьш. ТӀаккха вай кху арахь долу цу хӀуманна сема хила деза, вовша-вовша дагахдовла деза, и хийцамаш тӀебогӀуш буй хууш, боккхий баланаш тӀебогӀуш буй хууш, вай цунна цхьа вовшах а кхаьчна, цхьа вайн юккъе хӀумаш ца дахкахь, и чӀогӀа вайн эшам хир болуш бу. Цундела и 24 февраль дуй, иза цхьа Рубикон олу-кх, день Икс олу-кх цунах, который всё изменил. Цундела а цара и толам до 24-го дӀакхайкхина, ну, хӀинца-м цара и ца кхайкхина, хӀинца кхайкхо езаш яра. Я цара кхайкхина, хьан кхайкхина, вай юкъа дилла дезаш хӀума ду. Тахана шаьш бу бохуш берш буй, окху некъахь ду шаьш, оцу маршонна тӀехь ду шаьш, кхана Ӏуьйранна и нохчийн пачхьалкх маьрша йолуш, и нохчий ган лаьа шайна аьлла, царна тахана тӀехь дукха вовшах а кхетта дистхилар. ХӀокху долу хьолахь, тахана дӀадоьдуш долу хьолахь, кханенна ю, кхана нагахь санна хьара хилахь, вай хӀун дан деза, вай и муха дан деза, вай и муха дийр ду аьлла. Цундела сан сайн дехар ду шуна, ас хӀинца окху чохь иштта бохуш ду суна, и Джамбулатара и ца кхайкхича, и любой кхечамо и тахана и кхайкхам бинехьара, со цига гӀура а вара, и суна цига ваха веза аьлла хета любой сага цхьа хӀуманна сема верг. ТӀаккха и цундела цхьа дӀатесса а ца дуьтуш, цунна само елаш де. И Джамбулатара аьлла аьлла ваха воьдуш вац шуна цига, я цхьа толам комитето аьлла аьлла воьдуш вац. Цхьа бусалба нах бу, цара цхьа кхайкхам бина, вайна юккъера хьал дуй, и юкъадиллина, цунах дистхилар хетарг алар аьлла. Иштта цига со сайн лично аьтто балахь, иштта цига ваха гӀерташ ву, цхьа бусалба нах вовшах кхеташ бу, вай юккъахь долу хьал а ду юкъадуьллуш. Вай вай цӀера хӀуманна, вай маьрша Нохчийчу аьлла, и хӀумаш юкъадохуш ду аьлла, иштта цига ша верг вуй цу дийнахь дӀаван веза аьлла хеташ ву шуна со. Шена хеттарг дӀаала ца хуьлу. Нагахь санна оцу Джамбулата я кхин, я ас со валахь, я со вистхила ас цхьаъ алахь, хӀан-хӀа, ахь дуьйцург суна нийса ца хета, иштта хила ца деза, вай маьрша нохчий ду-кх вай, маьрша нах ду-кх вай, хеттарг дӀаала. Оцу дийнахь шена хеттарг хьан а ваьлла, любой саг дӀаала маьрша ву-кх цигахь. Но нагахь санна вай цхьа хӀуманна тӀехь барт хуьлий вай, вай маршо езаш ду, маьрша нохчийн пачхьалкх езаш ду, и вай къам а цу хӀуманна къелгӀардаккха лууш ду, тӀаккха и юкъадиллина вай дийца дезаш ду-кх и хӀумаш. Инзаре бала бу вай къоман тӀебогӀуш, юха а боккха бала бу цигахь тӀебогӀуш. И Россия хӀинца и йоха йолаелча, и экономический ситуаци цунна талха йолаелча, и вай цӀахь къоман хьал ма ду тишлур дерг. Массо а агӀо ду цунна и тишлур дерг. ТӀаккха цунна цхьа саготта хила деза-кх вай, вайга хӀун далур дара те, вайга хӀун нислур дара те. Цундела сомнение иштта ю шуна, вежарий, шайн аьтто берг цу дийнахь ван а веана, ша ву аьлла дӀагайтара, шена хеттарг дӀаалара, вайн беркате хир ду аьлла хеташ ву шуна со. Стенгахь гуллуш бу? Муслим. Салам алейкум. Олуш мукшу. Кегирхой. Кегий нах, сан хеннарнаш цхьанна кхеташ ву, хӀара Жамбулат, хӀара Муслим, хӀорш, хӀара вай вежарий. Дала цунна пайхамар бохучун тӀера дӀа а бой, паччахьалкхе гӀерташ бац шуна. Бакъ лакхаьрга ла а доьгӀна, цкъа мукъане барт а хилла, цара хӀун боху хьовш, дӀадахийтахьара шу. Вежарий. Вежарий, и вовшахкхета меттиг ас олу шуна аша пурба лахь. Хьовсал, вай дагалаьцна болу и гулам боккха гулам ма бу иза, и цхьа тобан гулам бац, я цхьа масех тобан гулам бац. Массо а адам дуй, хӀокху хӀуманна тӀехь бала кхаьчна болу. ХӀокху Муслимас ма боху, и 24-гӀа февраль чекхдаьллачул тӀаьхьа, цхьа зил тӀехдевлла вай догӀна. Оха дуьххьара и гулам 23-чу февралан хӀоттийна бара шуна догӀна. 11-гӀа дара, 12-гӀа декабрехьа дӀадахана шера, хӀокху шера 23-чу февралан хӀоттийна бара. ТӀаккха и нехан кхетам чу бижина баций хууш, оха аьхкенга дӀатеттира иза, 24-гӀачохь Дала хьал хийцира, нисса цхьа де, оха леринчул тӀаьхьа иккхинчул тӀаьхьа Дала гӀарт тӀе дуьне догӀна тӀекӀел къоьссина тахана, кхин хьал ду дуьнен тӀехь лаьтташ дерг и Украинехь тӀом баьллачул тӀаьхьа. Кхана хӀун тӀедогӀур ду вайна ца хаьа, оцу хӀумашна вай кечам беш дац, хӀара соцсетеш дика ма ю вайна догӀна, ну вай яхьаш гуш, вовшах салам дела куьг лоцуш, охьа а хевшина хан йоккхуш вай хӀума дийцаре а диллина. Тахана Муслимас ма боху, ас бохучуьнга ла а доьгӀна, со реза даций, хӀан, Жамбулат, дӀатеттачохь долуш шу догӀна. Кхин верг Ӏусман, Мухьаммад, масалан, бан ас цхьа цӀераш хир ю-кх уьш догӀна, цхьа адамаш шайна хетарг эр ма дуй цигахь догӀна. ТӀаккха оцу гуламо тӀелаьцна болу сацам, оцу гуламо бина болу сацам, иза вайн чӀогӀа мехала хир бу шуна тӀейогӀу заманчохь. Вай тӀаккха цхьа некъ гур бу вайна цул тӀаьхьа ваьш хӀун дан деза. Оцу тӀехь барт ца хилира вай аьлла, и де билгал а даьккхина, цигахь гуламехь хилли шух илла, оцу гуламехь бина сацам тӀехь хьадогӀуш ду-кх вай ала, цхьа тӀетовжа меттиг хир бу вай. Цига сан кхетамехь догӀна, 1000, 2000, 3000 стаг ван веза цига. Иза вай да мукъалахь. Цхьа меттиг билгал а яьккхина, цхьа холцунах паркаш ву-кх яккхий догӀна, Ӏедалгара бакъо а яьккхина, цига паркехь гулдала йиш йолуш, масех де даккха а догӀна. Иштта цхьа меттиг дӀагулур ду-кх вай, иншааллахӀ, догӀна. ТӀаккха шу теша масала хӀинца цхьа хӀума къийсаш догӀна, цхьа нехан даг тӀера ца вуш, цхьа нахана харц ца кхеташ ца хуьлу. Оха хӀокхул хьалха цхьа барт бахьара чӀогӀа лелийна къинхьегам тӀехь цхьа нахана харц кхетта хир ду, я тхоьгара гӀалаташ дийлина хир ду. Цундела, масала, хӀокху чуьра Хьасанах теша шу догӀна, я мила ву, Тумсох теша шу догӀна, я Мусли Исламах теша шу догӀна, я хьанах теша, стаг билгал ваккха, шу чугулуш йолу майданаш ю хӀорш, хӀинца хӀара чат, Хьасани чат, шу чугулуш майда ю хӀара. ХӀокху майдан чу оха и обратный адрес вахьадуьллур ду шуна. Эцу тӀе догӀна ша оцу ю хӀуманна дакъа лаца, не то что лаар, цига нах тӀе а кхойкхур болуш къахьоьгун верг вуй, член оргкомитета бохуш волу стаг хуьлу шуна. Шаьш билгал даханаш, тхо реза ду оха балхана къахьегам аьлла. Аша бина шу къахьегам хир бу шуна и съезд, Джамбулатий, Томий къахьегам хир бац шуна иза. Томо шуьга кховдинарг некъ бу, къахьегам шунаг хир бу, аша биннаг хир бу догӀна. Аша гулйина нах бохур бу шуна цига. Цундела оха хӀокху чу юьллур ю шуна цхьа адрес электронный. Цу чу хьаязъеш со хьенех, минех ву, и конфиденциальность. Хьасанехь, тхоьх юкъе догӀна шу, тхоьх теша делахь догӀна, тхо шу нахе цхьанхьа дӀадийца дохкуш дац, тхуна просто хуур ду-кх, маршонан новкъахь стаг ву, вац билггал. ХӀунда аьлча цхьа левый стаг эр ду-кх вай, цхьа питне стаг догӀна, и витиш яц вай оргкомитет юкъе догӀна. Ну, именно вай кхин цхьа а цунна Билгалонаш оьшуш яц, хьо маршонна новкъахь вуй, ву, бусулба стаг, бусулба нохчо вуй, ву, всё, хьо мегаш ву-кх цигахь дона. Хьан волу оцу оргкомитет юкъа ву волий, тӀаккха уьш вай цига адам гулделлачул тӀаьхьа юха дийцаре дуьллур ду вай, мичахь гулбо вай, муха гулбо вай, маца гулбо вай, массо а хӀумаш дийца а дуьйцуш, аша юха уже кхидӀа аса нахе хабар дӀа а кхачош, иштта гулам балур бу вай дона. Хаза со, Муслим, Джамбулат, ас, масалан, хӀинца, сан кхетамехь хӀинца муха эр ду цунах, цхьа хӀума суна а дӀаяьлла яц, цхьа къамелаш ма хезий суна дац. Мела алсам нахаца связан ву. В общем, и хӀума дац цхьа, кхетар ас бохучун цхьа публикум а чувствовать деш хилча, цхьа долу хӀума момент сайгара аьлла, аьлла суна сайн кхетам, со нийса кхетий, я ца кхетий, я нахага ас нийса объяснить диний, я къамел хьахезаш. Кхузахь цхьа ма-ведда, цхьаьна, цхьа тоба хьо хьабуьйлуш, шух кӀелахь хила беза, цхьа подчинение хила беза, хӀара хила беза, важа хила беза, хӀума дац, просто вай нохчий кхиберш, аренца берш, аьтту берш цхьа вовшах а кхеттан, хӀорал тобу шен мнени олуш, иштта цхьа барт бан, цхьа единство бахка, цхьа пайда эца аьлла, иштта хьалдуй и вайн юкъахь разногласеш, хӀун ду, хӀун дац, хӀун дӀадаккха деза, хӀун дита деза, хӀун тӀетоха деза аьлла, цхьа иштта, нийса кхетий со, коротко бохург дара сан иза. Мила ву, Хьасан, нийса кхета-кх вайна цига цхьана кӀелбахко гулуш дац вай, дагадовла. Вот цуьнан цӀе хӀун ю аьлча, и хӀун гулам бу аьлча, цуьнан цӀе яккха аьлча, вай хоьттина долу чолхе хьал тахана, хьалаца там боцуш, вахьбил бух боцуш хоьттина хьал ду вайгахь, цу хьолах дагадовла гуллуш ду аьлла, иштта цӀе йоккхург бу, ю-кх вай оцу гуламан дона. ТӀаккха цига ас кху чохь хӀинца хезаш балахь, бацахь, кху чохь хезачара хабар дӀакхачийна, Турко-махкахь бу вай шорта къахьегна дона, хьалхе дуьйна вай вежарий бу, царна цхьаболчарна со вевза а хир ву, цхьаболчарна ца вевза а хир ву дона. Шуьга а дӀабахьа шуна ас тахана. Хьал масуьттаза ойла хилира сан цӀераш яц тахана, цхьаболчарна новкъа догӀу, зене долу, ну, шаьш муьлш дуьйцу шуна хуур ду. Ас шуьга а дехар до тахана, ховший ма Ӏайша тахана, ховший Ӏан йиш яц вай дона. ЧӀогӀа чехкаяьлла йогӀу вайн зама. Цигахь дин Ӏилманца, дешарца гӀарабевллаш бу цигахь дона, тӀамца гӀарабевллаш бу цигахь. Иштта Ӏарб-махкашкахь тахана оцу Ӏилманца болу вежарий вайн чӀогӀа оьшуш бу оцу гуламехь дона. ТӀаккха хӀокху Европера пачхьалкхашкахь берш массо а ван йиш йолуш верг, массо а ма бала кхочуш верг, вайна цигахь оьшуш ву шуна дона. Иштта дона кхин йолу мехкашкахь, оцу цӀернаш бохур дац вайн хаа ма хаьа. Кхин болу мехкашкахь Азербайджан хуьлийла, Гуьржий-мохк хуьлийла, Украина хуьлийла иза, Казахстан хуьлийла иза, Иордани хуьлийла иза дона. Шен ван йиш йолуш верг вай хан билгалъяьккхинчул тӀаьхьа хьа а веана, цигахь и дӀахӀуттий дона, кханалерчу дийнахь дона цигахь дакъа лаьцнарг, цигахь шен дош юкъе диллинарг, и кхетам цигара дӀабаьхьнарг, оцу массо а хӀумане хуьлуш бан мела шегахь болуш верг хир ву-кх и стаг дона. Иштта яла лаьа сан дона. Мича ван веза? Кху Турцехь долу хьал, цхьа мела кхуза кехаташ, хӀуманаш цхьа бахка паргӀат йолуш бац нах. Проблема бан дийцача. Хьасан, цара шайн бахка йиш яцахь, кхуза Европехь шайн цхьа векалш, шайн цхьа нах боцуш хир ма бац уьш, уьш билгал а баьхна, цаьрга дита деза хабар а дитина, шайн дӀаала леринарг цаьрга дӀаала хаза хабар дӀа а тоьхна, кечбина хьабахкиччахь дона, иштта а мегар ма ду иза дона. Хьасан, хила да. По очереди бистхуьлуьйту шу, иншаллах, жиммаш собар дича. Муслим, хӀун элира? Мила вара, цхьа соьл хьалхара моьтту, цхьа алгӀан ши цхьа баьллита, цхьа бистхуьлу мегар дара иша бохуш вара цхьа. Муслим, вистхуьле вала, тӀаккха Муслим. Мича, Абдул, вовшахкхетар алиш, кхы массара гӀоьртича дерг и ма ду кху чохь. ДӀаэр ду бо, меттиг билгалйоккхур ю бо, Дала мукъ лахь, канал шу буьйсур ю бо, вовшахкхетачу меттиг.